Onokuti hangkoro self-help group ni snamjak manirok hatiwo karina te burirok no te boya kongra grinani nahar mungo tangshalo hangkor fani tangbedikni conference kotolo buyer seller bid eba painai te falnai rokni kuthumong angkha Tripura Gramin Jibika Mission ni shakthar mumbai luwajijak o pandawo hangkorni self-help group ni adongrok bania khlaini rok te painai rok kuthumka pandawo manjakha hangkorfa mega join DCM Sagor Shubon Devnath khoboi nangkuknai adongrok o pandawo saksaisung bajanai bodolrokni snamjak manirok kariwi phunukjakha aborokni bisingo tongo bwsak fuljaknai saban green tea sanitary pad thangjaknai manui richum chichiri pokthani snamjak tongkhorno deraria bag eba shola muya amtui tei mogodam dalbidal kwbangma hukbar tei yakni manui khwnirok phunukjakha koknaraknani thangai hangkorfa mega join sawikhnarika saksakno songjanai bwri bodolrok rungmari tei saktharmani bisingtui yakni manui khwnui snamka haifano bwrirokni fan afrono nangnai borokni snamjak manui khwnuirok hatiwo falui mankhe tei painai bangkhe haini bagai amchaini bania khlainai rokno borokni manui khwnuino pai fal khlainani bagai ganao bachanani kobokha ये है कि जितनी भी हमारी दीदीज हैं वो अपने तरफ से पूरा एफर्ट डाल रही है, पूरा कोशिश कर रही है कि वो कुछ नए चीज़ों को सीखे और ऐसी ऐसी चीज़ें बना रहे हैं जो मतलब बहुत ही अलग है। जैसे बहुत सारी अभी हमारी दीदी बल्ब्स बना रही हैं, तो इन सारी चीज़ों को दीदी तो बना रही है, बट ये प्रमोट तो असली में वुमेन एम्पावरमेंट कब होगा, जब ये जो दीदी हमारे प्रोडक्ट्स बना रहे हैं इसको कोई ख़रीदने वाला होना चाहिए। तो हमने इसीलिए बायर सेलर मीट रखा कि जितनी भी हमारी दीदी सेल कर रही है उसको बाय कोई तो करे। तो हमारे यहाँ पे जितने भी बायर्स हैं, मेरा उन सब से वही अनुरोध है कि आप लोग हमारे जितने भी दीदी के प्रोडक्ट्स हैं, अचार हो गया, मसाला हो गया और बाकी जो भी प्रोडक्ट्स हैं, साबुन हो गया, ये सभी खरीदें, अपनी अपनी दुकान में इसको रखें और ये देखें कि आपके यहाँ पे कितना सेल हो रहा है। उसके हिसाब से आप हमारे दीदी लोगों को वापस कांटेक्ट करें। hangkor fani bwkhaktei saklaika saksagia kung songjanai rokni snamjak manui rok thumna tei hatiwo karinani bagui kaisa aggregation center snamjakha abono kari hangkor fani habanok bwskango chengkha bania khlaina thai abono karibo kumargato salkisa swkang chengkha cafe bo yakni manui khwnui phaljakha bureau report news now